Litehe Hilôlômbi. Ingéda bôt ba kôba ba bi bol i Ngog Lituba, ba kahal kon woñi le i bôt ba noñ bo ba bé bo gwét. Ngim bon ba mee i bôdôl soohe Hilôlômbi le a sôs i ngii le ba tehe nye, le a sôñ bo, le ba témb ha bañ minkol. Ba hoñol biloñge bi mam a bi boñ bo i nwaa ba nsolop i Ngog Lituba. Ndi man mee a bi tehe toi le Hilôlômbi a bi sôs i ngii inyule a bi yémbél i bôt ba bé jôs loñ mee. Jon bôt ba kôba ba bé téñés bé libak jap, ndi ba bé yi le ibale bo ndi ba nsal, wee ba ntehe Hilôlômbi. Wee ba nok bipôdôl bi Hilôlômbi. Wee Hilôlômbi a nkônde ti bo bañga hémle. Inyule i mut a nyén péé, Hilôlômbi a nhôya bé nye. Hilôlômbi nyen a yé nkobol loñ mee i lo yaga i boga ni boga. Jon bôt ba kôba ba bé waa bé soohe Hilôlômbi. Mut a nlama yi tééda ni gwélél libak li mbok bihégél.